Nws seej nkaus koj yog Suab. Koj npe cas na? Koj npe cas na? Nov qab yog koj puas yog Hub Suab tiag li os? Tsis yog hu cas no. Nej nyob ze pem nej puas paub Zuag no? Zuag tom hav dej nyab ne. Nej paub los? Npe hu ua Teev no. Nyob nram Npab. Mej nug nws nws paub kuv tseeb kawg. Tus muaj muaj lawm. Koj no, xis. Laj Ciav. Tig tuaj mog. Kiab, Kiab poj niam los txiv neej? Cov Hmoob Ham los yog cov Hmoob Faj los yog cov Hmoob Xyooj no? Kiab los? Kiab es yog puab cov Hmoob Faj los yog cov Hmoob dab tsi? Hmoob Xyooj. Kiab paub kawg, Kiab yog mej hais tus Kiab kws xub leej puas yog? Tus txiv lub npe hu ua Leej no puas yog? Ua xub no puas yog? Kiab ib tug ntxhais thiab. Paub mas. Sis thaum kuv hais Kiab, koj hais tus Kiab Hmoob Xyooj ntawd, koj hais tus Kiab kws tsis tau muaj txiv thiab. Ha? Tab sis yog Hmoob Xyooj kuv twb yog Hmoob Xyooj thiab. Ces muaj hlo nrog tsis muaj yus nyob pem paub ne. Puas yog tus Kiab kws tus txiv lub npe hu ua Xub yog? Tus niam tus Kiab koj tias kuv yuav paub ntawd xwb. Tsis yog. Qhov no yog Yias Lam Vam Txav. Saib lawm, sawv twg lus dag lawm thiab os. Tsis txhawj lawm, yus thaij tau lawm. Faj A Teev. Tus pem ko lub npe cas no? Lub npe cas no? Tiag tiag. Qhia kiag lub xab mais rau peb mog. Thov tib lub xab mais tsis kam na, lam zoo nkauj ne, thov nws cov xab mais tsis yuav ne. Nej tsis yuav ncauj li tus lawm. Nkauj. Thaj tsawg. Tau hu los mas yuav dab tsi. Twb tua twb tsis quaim los. Zoo nkauj tiag tiag yog. Ob tug ntxhais yog, zoo nkauj, yog yuav poj niam puas tau thiab yom, zoo nkauj na. koj xu mais na. Ces mus plab xwb hab no. Tshab peb hais xwb. Peb mus ua si. Koj sim thaij thiab no, koj mus tsis thaum koj peb os. Tus nkauj no zoo nkauj tau na yog tsis thaij lawm. Tua koj lub maiv, muab xu maiv. Koj kwv muab xu maiv os. Lub maiv, lub maiv tuag. Mas muab. Los peb tus ib pawg lawm. Seb tom no, tom no, seb tom no. Nyob neeg peb rov qab ntawm ub peb tsis, ces peb tsis tau pum me los tsuas yog. Ces mas mej tsis ntseeg mej nug Xyooj Koob.